Ok, miembronan di prensa, tur invitado a un felis meinta pa boso. Awe meinta nos a manda ya un conferencia di prensa oficial pa un aña mas caminda cu Forsa Academy hunto cu organisacionnan lo bay for lo bay forma parti y tambe organisa e parti di King and Queen of the Caribbean 2023. Hunto cu nos awe na mi man links bo tin meneer Mick Smith y na mi man rechts no desconoci pa e pueblo di Boneiru cual ta señor Tonky Frans cual tur dos lo bay hiba palabra tambe awe mainta pa bosonan tur sa kico lo bay sosode den luna di april un aña mas aki na Boneiru. Mi ta bay pasa un rato riba tur e sponsornan cu a yuda cu nan granito tambe pa cu e evento aki, Sunbelt Reality, Criollo Paint, Cuba, Luciano, toevallig awe den The Coffee Bar, Hang Out Beach Bar, Saming Levenszorg, Roosdown, Thuishuis Bonaire, Timbo, Board Guru, B-Sound, Matt Rose BV, Resort Bonaire, Divi Flamingo, Floris Drulelaert, Stinapa, Christian Zweers, Bonaire Logistic, Dichiri Service, Brunotti y naturalmente e personanan anonimo cu tambe ta duna nan contribucion pa haci e evento aki posibel. Manera Tonky, manera Mick a bisa, e evento aki nos ta purba hacié pa pueblo di Boneiru completo, hobennan, esaki ta boso oportunidad pa bin mustra boso talento pasobra atrobe nos por tin mil deporte na Boneiru. Pero kada bia ku bo ta papia di windsurf, bo ta papiando di logro, bo ta papiando di e sodá, bo ta papiando di e kos natural ku Boneiru a krea i nos ta den e top dies di mundu no pa wòki, sino pa hopi aña kaba. Anto ki mas dushi ta pa organisá un evento na bo kas i na un laman ku ta adekuá pa hasi e evento aki ku ta Sorobon Beach serka nos rumannan di Friends Paradise. Dus hóben abo òf adulto abo ku ke inskribí, hasi esaki libramente. Via di e page ku nan a bisa kaba i tambe e dia di slalom kual ta dia seis, dia seis? Dia dia seis na Sorobon Beach. Dios ora pa boso tei i ban hasi evento aki un evento grandi ku hopi bientu i pa nos por mira dos tres move. Osea aki si mi ta subi riba e planki.